Est-ce que vous pourriez stopper ça en mesure de représailles ? Bon, ça c'est trop tôt. Bon, on attend, hein, on attend pour voir effectivement si la sensibilité a pris, qu'on s'assoit pour discuter. Et c'est là on va voir cette question, comment on va la répondre. Une dernière question. Si vous deviez définir les relations entre Paris et Moroni, que diriez-vous ? Est-ce qu'elles sont fraîches ? Est-ce qu'elles sont chaleureuses ? Ah, elles sont au beau fixe ? Non, non, mais en tout cas, tout le monde en est conscient. La France nous a soutenus, que ce soit dans la CEPAD, c'est le premier pays à avoir contribué à un montant conséquent, 150 millions, encore concrètement, surtout dans un domaine sensible qu'est l'insertion des jeunes. De ce côté-là, on ne peut qu'être quand même reconnaissant. Bon, malgré cet incident-là, mais tout le monde est au courant que depuis belle lurette, nous avons de bonnes relations avec la France. Et puis, comme vous le savez, nous avons une diaspora en France. On a intérêt à ce que ces relations soient pérennes pour qu'effectivement les Comoriens qui vivent en France puissent être en sécurité. Dans ce côté-là, bon, c'est un petit couac qui a dit, on va trouver une solution, mais je pense que tout le monde en est conscient qu'on a de très bonnes relations. Domaine sensible qu'est l'insertion des jeunes. De ce côté-là, on ne peut qu'être quand même reconnaissant. Bon, malgré cet incident-là, mais tout le monde est au courant que depuis belle lurette, nous avons de bonnes relations avec la France. Et puis, comme vous le savez, nous avons une diaspora en France. On a intérêt à ce que ces relations soient pérennes pour qu'effectivement les Comoriens qui vivent en France puissent être en sécurité. Dans ce côté-là, bon, c'est un petit couac qui a dit, on va trouver une solution, mais je pense que tout le monde en est conscient qu'on a de très bonnes relations avec la France. Opération Wambushu, on en parle avec vous. Waangalizi watukufu wahe Comores Actualité, mdjihundrao harumwa ze ntsanantsa zahe dunia, waishilizi wahe le daho la Radio Nafasi, mrudungao harumwa zipvimo 99.3 harumwa mstiri wa FM wa Comores, haina mahala ikao ngamdjihundrao. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ngasi harumwa le kume la hwisa lahe omwezi wa Ramadhani, ntsihu za rahma, riomba Mwenyezi Mungu ka ye ibada rifanyao, inshallahu taala, amina, Mwenyezi Mungu yarikubalie, yaritowe haina izinga ikao mdzima ndasi ngwendo na ushiparisa, yaritriye harumwa ze rehema zahe. Usiku wa leo wa Komoro watukufu, mridungao apvasa no wadjo ridunga o wakati rendao, ritsaua rindjie harumwa sujet sensible ikao wa Komori pia ngwaona mahutaji wadjue ele dzitso lahao o mahalani ikao nde zidjiriyo, wadjue ze ndrongoo he namna ikao nde zidjiriyo harumwa she isiwa shahatru sha Maore. Ngaridjuao ukaya hama nde namna ikao wa Komori watanabahi, mwezi unu ikao o idjundu sha tsambalia ho masiwani, wandru wendji ngwadjitekelezao he ze fikra zahao, he ze raai zahao, ya uhusu opération Wambushu. Opération Wambushu ikao ngeilindwao ifanyishihe harimwa she isiwa sha Maore, randzi nde tarehi 20 yaho mwezi rilo nuwo unu, ili hindri warenge zila ardhwi zahao, ka ngaridjuao ukaya o wananyasi wa Maore, Komori ipangiha ha zisiwa zine, sha ha taabu za umwelewano na problemu za kisiasa isababisha wa Komori hau wananyasi wa Maore wendo na ukutua hama ndo wakati ikao ngaresheleao ka Wandzuwani wawahi wafasiri wakahandza wadunge le shindo oliho nda zila taabu za hawa za kisiasa. Yapvo mndru ulo na maha 20 zaidi ngwesheleyo ye namna zakahandza ziwahi zidjiri harumwa she isiwa shahatru sha Ndzuwani na Mwali. Yapvo mndru ulo na maha 45 na 8 zaidi, nguelewa he namna ikao haishia she fumantsi shadjiri harumwa ye masiwa yo mane hata yawaswili Maore opvahanu iliyo apvasa, ngiyo picha harumwa ye Afrika uka sho isiwa sharengwa ne Mfarantsa, sha hasibabu yaheze faida za Komori. Hauka ze faida ngaridjo uzidja ngazi waswiliyo harumwa ye sirikali ya Komori. Yo nde maana ikao usiku wa leo ritsaua rikaribise mwananyasi Lasalasa, hauka rimwambiani ukaya haina wakati rilo pvwadzima ndasi na Lasalasa, yapvo ye mfungo siwa. Yapvo ye mfungo siwa hauka usiku wa leo, ngebidiyo, ila namna ikao sisi ngarifikiriyo, ngarizamba ondro, he namna ikao sisi ngarizifikiriyo, ridje mbeli zaho wa Komori ritsange eze fikra zahatru, no mba pvahanu ronao hukaya, ngari aminiyo ka randzi razalwa, rarengo uhuru, owendji wahatru ngaridjuwao, omba pvahanu ikao ndo ralaya, no mba pvahanu ikao ngarendao. Sha kabla ya ukaya, rindjiye damina la salasa, ritalazuzi, ritsauwa usiku wa leo, ripvehe ze antenne zahatru Maore, ili wananyasi walo Maore warambiye, ala hakika, yeshe isiwa sha Maore, nele fumbu linu, nele kufuo linu, nele fukuo linu, ye Maore, e situation apvasa ngiyo dje, ndo wakati ikao, karina ulatsa wakati, ngaripvehao antenne yahatru, harimwa she isiwa sha Maore. Mwananyasi, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba mendji yapvo warikubalia ili udjitekeleze hosoni mwa Wakomori, waridungao pvanu, ili wadjuwe ye zidjiriyo Maore. Ye mwananyasi ngasina sina ndopvi kwezi. Mahmoud Ali Aman. Mahmoud Ali Aman, ngodjihundro harimwa ye kapitali, au ngodjihundro mdjini ndahu apvasa, rizambao kwezi. Mdjihundro commune ya Dembeni. Marahaba mendji mwananyasi Mahmoud, udjihundro harimwa ye commune ya Dembeni, usiku wa leo riraraza ze antenne zahatru, harimwa she isiwa sha Maore, baada ikao ngariaminiyo ukaya, ngapvo fukuo lidjunduwao hususwani, harimwa ze antenne médiatique, wandru ngwafukuwao wakuu, opvo nge rikandza, ridje, hosoni mwa nyi wakazi wa Komori, mdjihundrao, harimwa she isiwa sha Maore, mrambiye, ye hawa ngiyo dje mwananyasi Mahmoud. Ewa, marahaba mendji, Monsieur le DG wa actualité. Hamadi namna mtsahao mdjuwe ze ndrongoo zidjiriyo hunu, mana ze ndrongoo ngizo ndziro, ngizo ndziro, namna ikao si ma citoyens wa Komori rienshio hunu. Ngaritaabihao, namna ikao ye sirikali wiyo, sirikali wiyo ketsupva wandru nafasi. D'accord. Namna ikao ngefanyao hazi 24 sur 24. Naam. Ya urenga ye makomori ngeti mpaka wambo kana wende wapvuwe nyumba. Sha pvasa pvanu ngizo ndziro raha idjaka, idati idja yaheze nyumba. D'accord. Epuno. Marahaba mendji, mwananyasi Mahmudu, ye uliho nda inu opération yambwao Wambushu. Inu ndrongoo hindri itsaho ifanyishihe mwananyasi? Inu warizamba kana karitsudjuwa inu force armée, karitsudjuwa wanu ma, mdru katsudjuwa hata inu wanu wandru hindri swafi, mana ngarizamba kana wanu wakaupvehwa ma spécialistes wahudja, wapvuwe ze nyumba. D'accord, wadje wapvuwe nyumba. Aya, wadje wapvuwe nyumba. Naam. Basi, kwatsina ndrongoo zindru djina ndizo basi. Ezi nyumba hindri mwananyasi Mahmud, nyumba hindri, hauka wandru wadja wapvuwe nyumba, wanu waishao nyumba zipvulwao, ezi nyumba hindri, ezi nu nyumba za wahani wandru, harumwa ardhi zahao, harumwa au irungi, waziwadjiri, hau namnadje, mana Wakomori, waona mahutaji, waelewe hadisi inu. Mwanama Kamla Zdamur, eka wandru wandza wangaliye, ze place zinu, haini mwanadamu yaelewao, zinu nyumba ikao wa Maore, wao, izo place zahao wanika wandru wawaha. D'accord. Wanika, wa place za conseil général, wa place za wandru personnel. Après, ngwaona ukana leo pvanu, udja hundrumu hata ngono kana, ngono ndziro ho, kutowa enero unive. Sha utsoamba kana abora udje uwahe mna nyumba pvanu ukentsi, no ili hindri, unrende mdrumwa. Unrende mdrumwa, après no nipare nikentsi pvala. Yapvo d'accord. Nidjihundra ukana, mimi pvweka ntsina situation. Bon, il faut nidjisacrifier hata nirenge mna place wola niwahe, nienshi pvala, no ili hindri. Ye mdru wola yadonruma no nienshi. D'accord. Yapvo mdru nguyenshi pvala hata yidja. Ula mdru, idja mdru antsi ana problème ka ila, par exemple, mdru mtsaho ngudai ukana yalipvwa mna enero wahe. Ngedjihundra ukana wala wenyi wamba ukana no dega, oh, we nyumba iyo wende zaho. D'accord. Ambi wende zaho, ha ou bien uka kunlipvi. Emana eka wandru wandza wangaliye ha windjini hunu. Yumkini ha ufanya hazi hata waha nyumba ya kamili uka kunikwa hata enero. Yo ambe se, nga mimi ngamono kana, izo parmi mwa izo ize ndrongoo yo za zidjiriyo harumwa entsi inu. Marahaba mendji mwananyasi Mahmudu, ye par rapport ya ila sécurité, hauka ngarishiyao wananyasi wa Maore, haku, walilao ukaye Maore, igamatiwa ni wanazidjana, mashababi, mafudjari ikao, ngwa débarqué haku Maore, wo hata hilani na wo, mna isiwa mtiti ikao, kana ushinda yarengwa wandru pia, sha baanda ikao ngwarengao wandru tsena, wandru wao wakauha warende ha maadui, ngwawauwao, wahibiao ze ndjema zahao no ora wandru hitswa, ye sécurité par rapport yahe action apvasa iliyo o Maore, ngono kaya e hawa ngiyo dje wahusu ila hifadhwi yaho wa Maore ne wakazi. Pvanu, leo pvanu mimi kakubali ye ndrongoo iyo. D'accord. Leo pvanu, Maore. Alonge na mdrumshe Maore. Ende, na pvala ngufanyo hazi ho kapitali. Na pvala wala wandru wenshio le dju. Ula mwanamme, ula Maore, katsushinda. Ya ukaya yalawe hazini ra, yalawe 4 heures du matin, usiha hama mutsu. Yaredjei midi ya pozi. Nguhibu ha parisa mwanamshe, swa Mzwani, Mngazidja, Mmwali, haenshinde naye, ya unga rutamba si hamba kana de daho la Mtsana, si hamba wilini ha Mtsana, Ewa. si Maore. Naam. Ewa. Hamba shi wilini ha Mtsana, hata 19 heures, 18 heures yela, nge ha rentré. Ewa. Yonde haukana, wana wendji, wahe kapitali ya Mamudzu, yonde haukana, wa wana, wahe le dju. D'accord. Wa Maore. Leo pvanu mwana utso humtunda. Izo ndrabo ifo ende nantsi. Namna ikao ndandzangali hata wana wa Maore, izo nda sina uhunu. Wo hata presque ngwatsungo udungana nde na wana wao welala mabritagini, welala magarini, mawebo wa magari ya wandru welala hata wotasi. Après, si ngaramba ukana. Upande wa, ikao wa Maore ngwa revendiquer. Sha na wa revendiquer namna ikao ya ushinda wandru washinde wa gérer wana wanu, watsende na ndzia hau, watsende mana si wamba, si wamba madélinquants. Wamba madélinquants. Sha lewe madélinquants wanu. Est-ce que wewe ngawe na mwana, mbaba mdzadze? Ngawe na mwana, ngule shindo hulala hata, hulala rangu 18 heures, hata wasubuhi. Ye mwana djado hubuliya, o mlango kana nibuliye. Yo, ntsudjuwa, sha, e namna ya malezi, tsi nde namna yo. D'accord. Yo, haukana wanda bo, 3 heures du matin, 2 heures du matin, mana mimi, ni ya mtsu wamba hangu yo pareni. Na mungu no, wandru wende wafanye zendru ngo, mapareni, wareme mbi, wana tao, na vo, ngwadjuwao, wana wanu kana ndoi, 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 ndoi. Sha kwatsushinda upare sirikali wamba kana fulani na fulani wanu wafanya we atiyo. O, uria. Marahaba mendji mwananyasi Mahmudu, ha suala rikandza ridjuwe, hapvasa wakati rilo nuwo unu uliho, ila opération ngiyo karibu no ufanyishiha, ye pvanu nyinyi wa Komori mlo iho, wasaya ngaridjuwa uka ngwaona mapapier, wasaya kwatsina mapapier. Epvanu wandru piya lalankeka, wadjoka utwara harumwa bato, wapvehwa Ndzuwani. Hau pvanu nde ni mdru ikao katsina papier, mana ngarishiya wari atwalo neze nationalité, wewe ngodjo ndinika majawabu hindri, olio ngawe sur place. Yo, amdja maka raha ntsudjuwa mana kwadja détailler, ukana, d'accord, est-ce que mdru na situation, katsina situation. Djeheli kao, yo tsi ndapvasa pvanu wezinu za signé, wenda mikataba ya Mfarantsa ne gouvernement ya Komori. Sha yo ukiri, mdru ulo na nationalité ya Shifarantsa, Maore pvanu hazikwa hapvehwa Ndzuwani. D'accord. Ewa. Uyagala. Adam. Da, wendelea. Zo ujiri pvanu. Namna ikao hata yo ukiri, leo pvanu, huzaya wana ngwana nationalité, we mbaba kutsina situation. Sha, namna ikao we kudjupvehwa. Enda ngale hunu yo kuka priorité mwanamshe. Mana leo pvanu katsizo wana hangu, wana ze nationalité zao. Sha ula mdzadze, eka habaliya ze carte d'identité zao wana. Yo ulibérewa. She mbaba, eka libérewa, etso si swa Ndzuwani. Yawe karura nzara ngaliye, sharia shilo hunu, shintsi sharia sha Kifarantsa, mana yo, Farantsa yo kedjado kiri. Mana mbaba ye baliye ze carte d'identité zaho wana. Sha pvo mdru ikao ngwe, ngutwa faida harumwa entsi. Na hunu, mdzadze ndiye yako, baliye représenter carte d'identité zaho wana zila. Yapvo yo ulibérewa. Marahaba mendji, hobaki harumwa la suala lahe opération Mbushu ikao ngarelewao ukaya, inu namna ikao wa Maore ngwatsahao warenge, waredjeze zila ardhwi zahao ikao ngizo mbeli zaho wa Komori. Ye hata mpaka ndapvo wa Komori ikao ngwao iho, ngwao namnadje, ngwao makalmu, au ngwao na harara, au eni mdru ngondo mbiyo ya tapale yende mahala mundru wadji. Non, non, mana mdru ka, bo, haso dan swafi mdru katsudjuwa ye, ai, mana heni mdru ngena ye ndini yahe. Ye roho yahe, au ntsina udjuwa amba roho ya mdru awe sha mimi, mi tsidjika, amtsumudjuwa amba, eka ya hangu mimi. Mi hamba kana, est-ce que nerengwa, mana, wana hangu wana situation, mdrumshe hangu wana situation, sha mi hantsi ukana, est-ce que eka wadja, par exemple, wadja, mana, opvahanu nilio, opvahanu nafanya contrat. Sha, est-ce que eka wadja warenge pvanu warisisi, Ndzuwani. Si wana, ngaridjo kanda rafanya hindri. Au ou bien, ngaridjo ka ubali wana hatru. Una Komori ngarilo hunu pia. Rende ramnike Azali na habari. Au est-ce que wana hatru gouvernement wadjo ka uhundra solution hindri osoni mwa wana hatru? Marahaba mendji, mwananyasi Mahmudu, ha suala ha kalima la mwiso, eka ngawe na mna ndrongoo ya hupviro itswani wakahandza ujuzo wa Komori, hau makinisho wa Komori, ngaridjo unika na dakika, ili ufanye mna résumé wa huzo ikao udjo uzambe na tsuhuzisa. Marahaba mendji, mana ze ndrongoo zilo hunu, ngamtsohamba uka wandru waritowa hunu, wandru wahima hunu, ede yaye ma Comoriens, wao wandru ikao wana ha, wa baba hao, wao Wangazidja, wadzadze hao, wao Wangazidja, wao ndo wahima hunu, menacé wandru, wao wandru wadja hunu, bwana wadzadze hao wadja hunu, des années iho wazaya wana, wana watsuka udo wabaliya hwenda hula. Watsuka uwarongoza ila lugha yahao, wabaki hunu hata watimize ze âge zahao, yapvo obligatoire wadjirande ukana wo wa Maore. D'accord. Na, exemple, orenga, wo député Maore wo mbabahe mo Mngazidja. Na mamera walo hunu, wa babahe wa Ngazidja, ngapvo wabalwa watiti udja hunu, sha toujours walo ma ennemi wahatru. Marahaba. Marahaba mendji, mwananyasi. Marahaba mendji, mwananyasi Mahmudu, na ula udjitamkao hao, mbeli mweze paza Comores Actualité. Yapvo ngaridjo enda na hurengeze antenne. Marahaba mendji. Marahaba mendji. Wangalizi watukufu wahe Comores Actualité, hama de namna mwaka uzidunga, ripveha ezi antenne randzi ho Maore ili ridjuwe mbapvi ye hawa. Mwishiya Mahmudu hatsuonesa mbapvi, he namna ze ndrongoo zilio. Sha lazima, suala hama nda zinu usiku wa leo, sisi Comores Actualité, ridje ritalazuzi, rione baanda rirenge inu rambwao indépendance ya Comores, kamwona beramu, indépendance ya Comores, bleu, blanc, rouge. Ah, bleu, rouge, ayi, ntsu, bala dje mwana bala salasa ibera. Ani nda shifarantsa, nda shikomori. Bleu, blanc, rouge. Ewa, bleu, blanc, rouge. Marahaba mendji wa Komori, wapvo ngeri tsoka handza, rimoneseni ukana pvanu eberamu, isihi, isihi, isihi. Hauka ele twaifa liremwa, sha lazima rirengeze eze sauti zahatru, rionese hama de heli ikao wendji uhelewa, hau wendji ori nikao uaminifu, ronese mbapvi ezi ankili zahatru pvanu zaandisa no pvanu zarudia, yo ketsionesa uka ngasina ankili rahanu wasaya, sha ronese hatalazuzi mbapvi, ye namna yahe le suala la Maore, randzi rarengo uhuru hata apvasa, ye namna ze hasara zilio hindri, ye ze faida zilio hindri, ye ze faida wazihundrao ndawa, ye ze hasara wazihundrao ndawa, hauka djumwa hoka ye Maore, irengwa ne Mfarantsa la hakika, sha ngapvo wandru ikao, randzi nda pvala hata mpaka leo, irendeha de commerce yahao kanga mwishiyao, redjeza mbapvi ze 150 millions, ikao, ngazendao haina wakati, ze. Un entretien à nos correspondants à Moroni, c'était tout à l'heure. Pouvoir contribuer à un montant conséquent, 150 millions, encore complètement, surtout dans un domaine sensible. Elles sont fraîches, est-ce qu'elles sont chaleureuses ? Ah, mais, non, non, mais en tout cas, sensibilité après, qu'on s'assoit pour discuter, et c'est là on va voir cette question-là, comment on va la répondre. Une dernière question, si vous deviez définir les relations entre Paris et Moroni, que diriez-vous ? Est-ce qu'elles sont fraîches, est-ce qu'elles sont chaleureuses ? Ah, mais, non, non, mais en tout cas, tout le monde en est conscient. La France nous a soutenus, que ce soit dans la CEPAC, c'est le premier pays à pouvoir contribuer à un montant conséquent, 150 millions, encore complètement, surtout dans un domaine. Marahaba mendji, ngapvo wa usa numéro téléphone, sha téléphone mndru djundro Maore, eka ngutsaho yarambiye, ngaridjo henda. Sha, Wakomori watukufu, na mbebuliye ba, usiku wa leo, side yabidi ritalazuzi. Mwanama la salasa, assalamu alaikum. Alaikum salam, mwananyasi Kamlas. Marahaba mendji, hauka heni wakati na ubeha ho mimbari. Yapvo Wakomori uhisi ukaya ngapvo mfu utsaho yahosiwa. Hauka ngari amini ukaya ni hafa, eka tsohosiwa ina mndru. Yapvo nge bidjuo ndo atsahe mosa, yadje yahose mndru. Na apvo ngapvo zasa tsena. Haizo ikao ye mosa haziono eka djuhamba, mwanama la salasa. Yo nde mana ikao sisi Comores Actualité, ro amini. Komori warenge indépendance o mwaha 1975. Wananyasi ikao si wananya wa damu, si wananya wa roho, si wananya ho mkontsi wahatru Mnyezi Mungu, Jalla Jalalu, yaritsauwa Komori ike masiwa mane, wende na huitalifiana ha vision, hau ha fikra ikao wakauziona, uka nge bidiyo, watsikubali waredjei harumwa zila uzisiwa, wandru wakomboa ula umoja, wakomboa ula watwania ha upvwadzima, randzi ndapvo wabaki harumwa ye autorité ya shifarantsa, wabaki colonie française hata mpaka ndapvasa. Rondo redjei ngarambao uka Wakomori wendji baanda ikao yezisiwa randzi ndapvala hata pvanu, kozikiriyo, kozindeleao, Maore irende hama, de secours yahe maraya watambihao, watsowona twamaya, warohao wende mbio. Ngaridjo subutu rizambe Wakomori wendji wahezisiwa, waroha wende Maore, yo ndo wakati yakaya hama le Bushini ya hale, wahundre ze faida wendji apvasa ngwao hunu. Sha, hezi hasara izo ikao ngazidjiriyo haula ungua, haula ukutuzi wa parihaniha harimwa ezisiwa, itsongese zisiwa ziraru zabaki, zirendeha dje mndru ikao haunguho mndru. Hauka eni mndru yaunguho mndru, etso ndo enda mbio amba mwandzo mndru wahangu. Na pvala mndru isa wenzao, kona kodjua uredjei. Sha, oliho dalila dandzi, haina mndru atsodjo handza ike omndru wahe nguo. Osuku wa leo mwananyasi Lasalasa, ngodjo dja mwadje, djumwa ye hawa ya siasa, nizo waenshi wakawisha Maore, nizo uzienshi apvasa djumwa ye hawa ndziro yahe sirikali rishao, raisi wa daula, yauzisiwa ni journaliste, ezidjiriyo Maore, yamba namwauzise wala. Ewa wonda wa. Waonda wa, ngodjo djuwa uzamba dje mndru hama nduwo, ikao ngushemezo. Haki unafiki, hafanya semblant, harumio Wakomori, ukaya pvanu ngudaye Maore, pvanu ngapvo ushiliano, sha hari katsudjuwa eziriyo. Yo nde shatsonga usiku wa leo, raona ukaya nge bidiyo, ye Mosa yasihe, ili yadje yaronese ze fikira zahe. Mwananyasi Lasalasa, salamu alaikum. Alaikum salam, mwananyasi Kamlasi, waangalizi watukufu wahe Comores Actualité. Rehema na amani nazimwendeleeni. Kabla raha redja talazuzi ya opération Uamsho, tsidjwandza riredjeze mbapvi, Wakomori wake mazahidi, waishiye le djawabu raisi wahe daula yadjibu wakati yauzisiwa ukana ni Mayotte la première, yele relation Komori na Farantsa mlo nayo ngiyo dje? Tsidjwandza Wakomori ribwe masho swafi rishiye randzi. Wakati ila ngedjeri komati. Effectivement, si la sensibilité a pris, qu'on s'assoit pour discuter, et c'est là où on va voir cette question-là, comment on va la répondre. Une dernière question. Si vous deviez définir les relations entre Paris et Moroni, que diriez-vous ? Est-ce qu'elles sont fraîches ? Est-ce qu'elles sont chaleureuses ? Ah, elles sont beau fixe ? Non, non, mais en tout cas, tout le monde en est conscient. La France nous a soutenus, que ce soit dans la CEPAD. C'est le premier pays à avoir contribué à un montant conséquent, 150 millions, encore concrètement, surtout dans un domaine sensible que l'insertion des jeunes. De ce côté-là, on ne peut qu'être quand même reconnaissant. Bon, malgré cet incident-là, mais tout le monde est au courant que depuis belle lurette, nous avons de bonnes relations avec la France. Et puis, comme vous le savez, nous avons une diaspora en France. On a intérêt à ce que ces relations soient pérennes pour qu'effectivement les Comoriens qui vivent en France puissent être en sécurité. Dans ce côté-là, bon, c'est un petit couac, dire, on va trouver une solution, mais je pense que tout le monde en est conscient qu'on a de très bonnes relations avec la France. Ok. Marahaba mendji. Alors, pour raisi, inu petit couac. Incident. Pvanu ze mo ngazidoka nafasiri. Raisi wahe daula hauzisiwa ye pvanu ze problème zilo ndasi na Maore, Moroni na Farantsa ngizo dje. Raisi le djawabu yadjibu, amba wandru ngwadjuwao ka ye relation yahatru na Farantsa iyo ndjema. Farantsa warisaidia 150 millions d'euros. Yinu incident. Incident ni yapvo ngu minimiser ze ndrongoo zidjiriyo, harudi hamba ukana yinu couac. Na erreur mtiti. Sha ngamdjuwao uka ze ndrongoo zahatru ndasi na Farantsa, barabara. Ze relations zahatru ngizo ndjema, ha ukana ngasina ye diaspora. Yapvo bo Wakomori. Mimi tsidjohandza ripare Wakomori. Rike ha udhu na tohara mwa le suala linu. Rike makini. Ritsibale ila hepve hepve na le fidjo la shikomori. Wandru wa désorienté ha, wadiwaza e cible yasi Wakomori yabidi rimreme handani ndo. Mimi mwana Kamlasi. Ye cible yahatru si Wakomori yabidi riwareme tsi Mfarantsa. Ye cible ya mwando yabidi riwareme nde madhwamana wahatru. Riwa demander compte, husa sibabu ye relation yahawo walo nayo ne Farantsa. Ridjuwe pvanu ngaripvehwa muda hu. Namnadje wa Komori. Ridjo udja pvanu dje rudjamba ngarandzao Maore. Ngarandzao dini. Karitsudjibiwa ne zifanyishihao. Halafu e madhwamana wahatru, wado husubuti comme ça harumwa ze média, wado ambe relation ne Farantsa ngiyo ndjema, Mfarantsa ngwarisaidiao, wende partenaire wahatru, wende mndru ikao ye urandza, halafu rike hunu, ridora mahiyo, na urauwa, ya ukana ridemande Macron, ya rinike compte. Eka ngasina compte ya urande bo wa Komori, na ridemande e madhwamana wahe e daula yahatru ikao ndo rawanike dhwamana, warishishiye dhwamana yahatru, warambiye, yeze limite zahe daula yahatru ndapvi, yeze frontières zahatru ndazi, ye intérêt wo wadéfendeo harumwa e nation hindri, sha ritsibuhe bo wa Komori, ridjari harumwa ze Facebook pvanu, ridora uwa, na ukana hari, ngarandzao, wa Maore, waredjei Komori. Yo ngwadjo ka uredjei dje, na pvwe madhwamana yahatru warihuzu bo wa Komori. E madhwamana wahatru ngwendao wepangulia e Farantsa e makoshi. Halafu sisi maraya, ridje harumwa bwana, mwiso rindjie harumwa guerre civile, entre e peuple ya Ngazidja na Mwali na Ndzuwani, ne peuple ya Maore. Mimi ngamparo, wa Komori jimla, mwananyasi Kamlasi, ya ukana eka ngasina compte, eka kweli unu tsi unafiki ze ndrongoo rambao. Na rizingare sha nde madhwamana wahatru, warinike compte, harumwa e relation walo nayo ndawe ne Farantsa, za bari hindri wakubaliyo Mfarantsa, hawasaidia 150 millions d'euros, ezinu za urenda, zinu pia bo wa Komori, yanu makatiba yasa sinyewa. Ya ukana e Komori wakubali, waziye wa Komori hama ndao, watsende Maore. Ngwadjo uvirilia ze bahari za Komori. Président ngufanya kwasa kwasa. Ngwafanya, zambwa ma européen. Wasubutu amba kana Raisi Azali ngena entreprise ya ufanya kwasa kwasa. Izo kweli izo ndrabo karitsuzidjuwa. Sha izo zambwa harumwa radio nkuu miongoni mwa ze radio za Farantsa. Naam. Ya ukana Raisi Azali ngena entreprise ya ufanya kwasa kwasa. E izo kweli izo ndrabo karitsuzidjuwa. Abo ngutajiri, wa sababu nde bahari. Voilà. Ye pvanu ze 150 millions zinu zikaunikiwa zifanye hindri bo wa Komori. Zinu zikaunikiwa wa Komori, risinye katiba ya ukana, rikubali, rireseve ye ma clandestins wahatru. Ani wala wananyasi kangwa Maore, wadjo udungwa hula, wadje Mtsamdu, rikubali riwarenge. Rikubali rivirilie bahari yahatru, riziye ze kwasa kwasa, zitsende Maore. Ye namnadje madhwamana wahatru, wadjo uheya harumwa ze média zinu, wado amba Maore Komori. Maore Komori, eni ulo Maore wongo hao. Sha ngwaziyao. Wandru watsende. Wandru watsende. Na tsendo hao. Uzilo tsendo handu. Voilà. Eni ulo Maore ngo hao. Sha ye brigade, ye lala mwaindila, ye garde-côte, ngiyo harumwa ze côte za Komori, ngaziziyao ze djapawa zitsendo mo hao. Yapvo ngasi muhatru. Uliyo kawaziye wandru watsindjiye. Voilà. Wazungu. Ngwendo warenge wa Komori Maore. Wawapvahiza harumwa e Maria Galanta. Haina usiku. Wawasisi Mtsamdu. Sha ngodjo she madhwamana wahatru. Komori ngwa umo, Maore ngwa umo hao. Sha hinu siku Maria Galanta ngendjiyao yapvo, ngwakubaliyo ikoste, isiso wa Komori ikao waka mo hao. Yapvo ngapvo unafiki wa Komori. Ngapvo unafiki. Mimi rayi, si wa Komori. Ngaridja himile madhwamana wahatru. Rawa demander des comptes. Harumwa e relation walo nayo ndawe ne Maore, hususwani le suala linu. Mimi ngamwambo si wa Komori na riziye, ritsidjihafilishe, rivuzo mro, ritsidjipase she itswa, au contraire, na rabe, na lizidi le baya, no ile madhwamana hatru wanu, walamuhe, waréagisse hadzima, hau wabuliye riulwa warife hadzima, sha karina udjuwa ridofanya unafiki namna inu, e madhwamana wadje harumwa ze média, wado ambiyo wa Komori ndrabo, halafu en coulisses, wado sinye mikataba ya hwangamize da e Komori, na hwangamize daula ya Komori. Yapvo mimi zo mi nambao, mwananyasi Kamlasi. Ndo ukana si wa Komori ha ujimla. Ye comité Maore. Yuno wandru ikao wahafiliana le suala linu. Na ridjuhe ha nkonyo ndzima, rende Baiti Salama, rende ra demande raisi wahe daula, e relation yahe na Maore, e relation yahe na Farantsa, ngiyo dje. Ye décision wairengao baanda ze ndrongoo zinu hindri. Haukana mwisho izo raisi yahamba, e relation ngiyo ndjema, woyi mna incident mtiti, sha ngaridjo hundra solution. Yapvo ngari aminio ke solution ilo nayo colonel raisi Azali Assoumani. Ulona eberamu. Ulona eberamu yahe Afrika. Tsena. Ikao nge raisi yahe, voilà, nge raisi wahe Union Africaine. Yapvo apvaha ngena casquette mbili za utsongeza yarongole ye Komori, yambe ka ze ndrongo zinu tsi nde namna inu, yapvo si wa Komori, tsidjo mwombani, ridaze ze ndrongo zinu, ribulie raisi wahe Union Africaine, ribulie raisi wahe daula ya Komori, yarinanue, yarambie izo yarongolea we Komori safara inu, ye raisi wahe daula ya Komori, ye raisi wahe Union Africaine, ngudjo ka udéfendre ze intérêts zahe Komori, hau ngudjo ka udéfendre ze intérêts zahe Farantsa. Yapvo ndo mahala mimi nadjo handza, wa Komori rikaye, ritsidjihafilishe, rilinde rione heli opération inu idjao, haukana mwananyasi Kamlasi. D'accord. Ye opération Mbushu, eka ndo itafsiri, wo, iyo dzina lamba reprise. D'accord. Ngarengao. Ngarengao. Naam. Ngarengao hindri. Ye ngarengao hindri. Ewa. Wanu rikao, wamba ngarengao ze ardhwi zahatru. D'accord. Pvanu pvaha karitsi harumwa frontières za daula. Ngasi harumwa frontières za wandru, ikao ngwa estimeo ya ukana ye mazamba yahao, ye malaho yahao, yarengwa ni wandru, wao hawana nyumba watoli, si ndo wandru wa mwando, si wa Komori. Ikao si utsesha Maore. Sabwe Maore, sabwe Maore. Sabwe magodra, na sabwe mwone wananyumba. Na mwone, ari wala wa Farantsa. Na mwone magodra. Hakika. Na mwone wananyumba watoli. Ipvala hula mndu koda tsawi, si ndo wandru wa mwando ikao si wadeya. Hakika. Ya ukana wana nyumba mbi. Hakika. Donc leo, wala wandru ikao wanikiwa she isiwa ne madhwamana wahatru, wamba ngwafanyao reprise yaheze ardhwi ikao wawadjirisiwa ne madhwamana wahe daula. Wawadjirisiwa ne sirikali ya Komori. Haukana sirikali ya Komori ndo wawanika she isiwa isho. Yapvo leo, wamba ngwafanyao reprise. Haukana walezi wa isiwa ne madhwamana wahe Komori. Hakika. Wamba ngwarengao reprise, walekeze miraya yahao. Ngamdjo djo helewa mwananyasi Kamlasi. Mtsona wana mifano. Ngamdjo unike commune. Juzi pvanu makomersa walo Moroni, ngwalilao. Haukana wamba maire Fatahu, ngwandzo yafanye reprise. Yo Moroni, yo Moroni. Kapitali yahe Komori. Yo ndo kapitali. D'accord. Hafanya opération wa Walo wa Ndzuwani, walo wa Mwali, walo wa Ngazidja. Yehe. Wa Mbushi djiri Moroni. Hafanya opération wa Mbushi. Wa Mbushi wa Fatahu, wa opération Fatahu. Wa Mbushi Fatahu. Ewa, d'accord. Hafanya opération, d'accord, ya urécupérer ze trottoirs za Moroni. D'accord. Wandzuwani wakahula wakane wasekulwa pia. Subhanallah. Wapvehwa maluzini. Ewo makomersa, wamba kwatsina droit udjala tabu ho trottoir. D'accord. Yapvo ila reprise, ila opération reprise ya Fatahu. Ngapvo wadjibiwao, ngapvo watsodjibiwa. Sha wo ngwalezi. Voilà. Propre. Ike propre. Donc, wala ikao wawadjirisiwa she isiwa sha Maore ne madhwamana wa Komori, ngwandzo wafanye reprise yaheze terrain zahao, watowe ze nyumba za katsa, waaménager ze territoire zahao. Wahundre ze faida zahe shila wandru ikao wa Yapvo, mndru kudjo djo helewa. Mbi ndjema yontsi ndiho riliyo. D'accord. Sha, ntsokandza nimnikeni mna mfano mtiti, ya ukana pvanu opération wa Mbushu, yo yesa yandisa Moroni, Fatahu asa yandisa. Wandzuwani watolwa pia wapvehwa maluzini. Nawe, maire wa Moroni, katsi mdjumwa wahe ministre. Katsi mdjumwa. Katsi mdjumwa he raisi wa daula. Exactement. Na wadaza. Wadaza. Wananyasi watumawe maesha hao, walonele tumo lahao. Exactement. Warende ha madjilele. Hata wendji ngwambao mahala niriliyo apvasa, ila riziki karitsu ihundra. Exactement. Yapvo wa Komori na mrambuwe. Donc, yapvo tsikandza ronese ukana pvanu opération wa Mbushu, yo yesa yandisa rangu Moroni. Ewa. Haukana maire Fatahu, watsina décret ministériel, watsina loi, Wandzuwani wasekulwa pia watsambaziwa, watsambaziwa. E makomersa wamba watsike mndru wadjo subuti. Hata la tabu upareni. Upareni. Hata wala wandru wahe maluka, walipvao, wa Moroni ze nyumba, voilà. Sha wamba watsirumiye. Donc, yapvo reprise, isa ifanyishiha Moroni, d'accord, sha karidjaishiya wa Komori, wadjuha wadailia, wala wandru ikao ngwatabihao, wala wandru ikao ngwatsahao ze riziki zahao hena usiku, ya ukana zinu tsi haki, wandru tsodja du jour au lendemain, wandru wasampanyi wananyasi ikao, kapvatsi namna ya wanika hazi, sha wadjuha ngwadjitapiliyao, du jour au lendemain, wasekulwa bana mwenzanyu, nyinyi maluka mtsibuwe, mtsibaye, bayi kapitali inu hatru, ngarandzao rilekeze, ike ndjema. Yapvo ikodjo hamba isiwa sa kamili. Ikao ngapvo wandru ikao ngwaonao ukanani, ngarandzo rilekeze she isiwa shahatru, rishilekeze, rike shema. Eka leo, wananyasi ikao ngwao Maore, Ngwadeziwa wakubali wambwa ka wadjeni. Ndapvo ke madhwamana wahatru wazikubali. Okay. Haukana opération inu mwananyasi Kamlasi, inu simple. Inu tsi ndrongo ukana rema hiyo, ndo tsokana ridjuhe shikomori, rende o poro ya Mtsamdu, rende rahime, rambe ukana Maria Galata kena undjia pvanu. Riwone. Eka kweli. Riwone. Riwone. Eke PIGN kwana udja waritowa, hawe aende kotsulwa djodja waritowa apvo. Est-ce que armée française wadjo hudja harumwa poro ya Mtsamdu, wadje wadungu wa Komori, wadjo uziye Maria Galata itsi koste, hau nde AND, hau nde PIGN. Ngo ndo wakati mdjo urambuwa ukana kweli, pvanu ngari défendre ndrongo za kweli, hau ngari défendre ndrongo za ndrabo. Mi ngamparo wa Komori, ramba opération sa yandisa. Officiellement ngedjo andisa à partir ya le 21 avril. Ngamparo wa Komori pia. D'accord. Risihe Mtsamdu. Rwalo Ngazidja, rwalo Maore, rwalo Mwali, rwalo Ndzuwani, rende poro ya Mtsamdu. Bayo ndihe Maria Galata djoko ubaliwa Komori yidje. Rende raziye ha Komori, yawe daula watsosubuti warenge décision, ya ukana rangu leo, ye Maria Galata itsindjiye, ba mwamba, ni madhwamana wahatru, ya ukana ni ulo Maore ngo hao. Ngaridjo wone djo rizi yapvo, eka nde PIGN, ne AND, yapvo msa mrambuwa bo wa Komori, ya ukana she isiwa shihuziwa, na pvala eka she isiwa shihuziwa, yapvo shihuziwa, yabidi, yalaumulwa mwananyasi Kamlasi, tsi nde ya hula, sha nde ya huza. Eka lewe manya huli ya hamu nawe. Tsirenge tsihuzu, tsi mndru wa ihulu, yapvo ngodjo hwenda wa mlaumu ndami mwananyasi Kamlasi. Ndami nahuze manya huli, sha tsi nde ya hula. Haukana mi nde mwananyaho, tsirenge sha hangu nawe, tsihuzu. Natsahe maesha. Natsahe maesha. Voilà. Yapvo, wabidi riwalaumu handani, nde madhwamana wahatru, ikao ngwahuzawo ye manya huli yahatru, sha tsi nde Mfarantsa ya hula, haukana uwo ngutsaho ze intérêt zahe mwananyasi Kamlasi. Marahaba mendji mwananyasi Lasalasa wa Komori mridungao harumwa ze tsanatsa za dunia. Usiku wa leo ritsauwa, ridje renge fumvu djumwa, ye hawa ndziro ivuliyao ye Mkomori, ulo harumwa she isiwa sha Maore, ikao ngarikubaliyo uka isho isiwa sha Komori, sha si Comores Actualité, o uwezo wahatru, ngarionao ukaya, haina zidjiriyo, nari pointer le doigt harumwa ye raisi ne madhwamana ikao, randzi nda pvala hata pvanu, warumao ye Komori. Sha zende mno, zende mno haukaya, raisi wahe Komori Azali Assoumani Bwana Heri, wo randzi wakati yandjia, yene ze stratégie zahao ka, narende rahadisi ndasi no wandru ikao, ndo wakadamiza. Sha djumwa ze hadisi izo, yapvo ze faida, owazihundrao, nde daula. Yapvo si maraiya wa Komori, ngarangamiyao, ngariulanao, ngarilapvizanao, ngaripulanao sheo, ngaridiwazao ukaya, haina zadjiri, sha alal hakika, pvanu wa Komori ngebidiyo wandru waredjei dingoni, waelewe ukaya, hama nde namna mwanama Lasalasa azamba, eka ngarambao kweli, kena ukiri. Ye Maore, irengwa ni Mfarantsa, ngerumilwa ni Mfarantsa, wende ngwatoao wana wa Komori, ikao ngwambao yo haki yahao, mana walezwa shamba, waleziwa ardhwi, waleziwa ngwatoao mapesa ni wakati, weni kaye madhwamana wa Komori wetadjiria, pvaho wa madhwamana wa Komori, webulo wandru tsena, wende wesi, weredjei ho shambani. Ewo ndo we Mkomori yadjoka uwadjirise le shamba lahahe. Ha? Hau ele daho lahahe. Yahadja yabuliye tsena ukaya owana, ndo wana wahe mwenye le shamba, wadodja iho werenge ze ndrovi wenzao. Yewe udjo kubali, ye Mkomori yadjo kubali izo narambi. Yapvo ika wa Komori ngwambao kweli. Naredjei, rilaani ye mhuu wahe daula, rilaani madhwamana warumao, hauka pvanu, ngwaredjeiyo weribaliya hakona ntsa. Ngwawalao le trindi hontsani lidje lime ele kovo dju, ngarambao tsi djao. Ngebidiyo rikause ze niya zahatru, ripvehe direction Beit Salam, rwambiye kana ye Mkomori, randzi ye mwaha 1975, waelewa ila stratégie ikao ye Komori ne madhwamana wahao, hususwan nde raisi uliyo, ike apvasa isho shabaha, yakaubidi yashirumiye, oliho ngena kasketi yaho Umoja wa Afrika, ikao Umoja wa Afrika uwo, ngwone mkontsi ndawo na Union Européenne, ha mikataba mbali na mbali, yakaubidi yashinde, yashemeze, yapveho mhono wa tanga, yambe tsi djao, haukaya, alal hakika, tsina ushinda. Sha eka hadaza hamba namwauzise walo iho, namwauzise walo iho, tsi ndami, ntsinuzise ba iho, iho tsi hangu, yapvo wa Komori isho mtsaho dje. Eka raisi wahe daula, yamba uka ye nde dhwamana wahe zisiwa za Komori, ngukubali ke ardhwi hahe ya Komori. Sha ngombo na mwauzise waloyi, enda wa. Mwana mala salasa, ele kalima la, wengo djo ntalazu zidje wa, na mwauzise waloyi. Mimi tsikandza wa Komori rike mahashiri, mahadisi inu, madeli rahamba, ondro ke makini. Mana, heni wakati, wadjiri ndrongo za heli inu, wandru tsodja wahafiliha. Ani, mi uliwaza hama le suala la Israel na Palestine. Ha, wodja wakati fitro Palestine, Palestine. Wandru waremwa mizinga pvala hata wafu. Wandru wadaza. D'accord. Wapviri wakati hata waishiya Palestine, Israel, Palestine. Waremwa. Wandru waremwa. Harudi wandru wadaza. La faida. Rangu 1900 karidjazalwa. Hakika. Heli wakati Palestine, Israel. Halafu nudjuzisa, eba ni madhwamana wahe dunia kweli ngwatsaha ushawiri la kweli harumwa ye hadisi inu. Bahi nde hadisi yahe Maore ne Farantsa. D'accord. Pvotsu dja wandru wadaza, warudja isha wakati, Maore, Maore, Maore. Comité Maore, tsidjindini. Haya, wandru warudi wadaza. Wadja wakati, Maore, ani, rende ha mashifo. Halafu wala wandru ika wabidi wafikiri le suala linu ndade wala madhwamana wahatru, wala la waruwa. Au contraire, wakati kaungwa wa difficulté, wo upvendza watize shifo sha Maore, ili wandru wadiwaze, ye mihima ikao nde irema we Komori, harumwa ntsi. Mwananyasi Kamlasi. Hakika, hakika. Eba izo ridiwaza uhindri. Izo ridiwaza uhindri, ukana Mkomori pvanu rizambao, katsina namna ya ukana yende lapitali. Pvanu yeni ya roha ula katsupvendza mwananyasi Kamlasi. Hakika, hakika. Ndrongoo ndo hahuze shamba. Hakika. No hatowe roho rahani. Hakika. No yende Maore. Hakika. Izo karitsudiwaza. Hakika. Wa Maore kwatsudja warenga za mvu Komori. Sha mndru ngurengo e roho haitowa rahani. Ya espérer kana bese hula ye vinge djoka uka ndjema. Ya espérer ka hula bese ngamdjo hundra unono. Halafu ridiwaza, ze owandru ikao, ndo waritiya harumwa ze problème zinu. Uridiwaza owandru ikao, ndo wangamiza we ntsi yahatru. Sha ngari ciblé o Mfarantsa. Mfarantsa, c'est normal. Parce que hadja hundru madhwamana ikao, wamnika chèque blanc. Hamba namfanye zo mwandzao. Ngapvo madhwamana wa siasa hunu Farantsa, wazungu. Ikao wasawa diso laani ye opération wa mwisho. Ngwalaaniyo ya ukana isho kazi ntsi nde namna la ntsi nde la bidi rumishi. Ntsi nde namna ze ndrongoo zabidi zifanyishe. O madhwamana wa Farantsa. Namnadje raisi wahatru. Yatsodjuwa. Namnadje madhwamana wahatru. Namnadje mawaziri wahatru. Watsodjuwa. Rangu ze ndrongoo zinu zadisa mwatsuishi hata mdzima. Yadjitekeleza. Yadjitekeleza harumwa média. Yalaani she itrendwa. Sha au contraire le djawabu raisi yakaunika Mayotte la première juzi, ya ukanani, Farantsa ndasi na ungasi wema, hata warisaidia 150 millions d'euros, sha ngaridjo hundra shawiri. Yapvo bo wa Komori, le shawiri nalilitsahe ne raisi wa Union Africaine, rilitsahe na Azali Assoumani. Izo ndizo mimi nambao. Rirudi tsena, ya ukana, eka d'ici là, raisi kadjarinika le shawiri, ridjuwe hasontsi, risihe uporo ya Mtsamdu, rende raziye Maria Galanta, ba yo nde kobaliya wa Komori walo Maore, hudja Mtsamdu, riziye tsi koste, riwone, est-ce que ye armée française nde idjo dja Mtsamdu, idje iriziye? Hau nde AND, hau nde PIGN, ndo wadjo dja pvo, watriye wa Komori putu, ili watsibwabuliye Maria Galanta indjiye. Yo nde solution mimi nionao, harumwa e réponse yabidi rinike Mfarantsa, ndo ukana ndo wafanye blocus, ze meli ikao, nde zidjo kandza zibaluwa Komori hudja Mtsamdu, riziziye shikomori, eke madhwamana wahatru, kwatsi ma capable ya ukana waziziye, neye narende shikomori, riso poro, ba poro yo tsi ya Maore, yo tsi ya Mfarantsa, yo poro ya Komori, narende kikomori harumwa poro ya Mtsamdu, rende rahime, ha Bamba, rambe ukana. Kaidja koste. Voilà. Maria Galanta kadja koste pvanu. Yapvo wakati iyo, ngaridjo uona, eke madhwamana wahatru, waribuliya si wa Komori, riziye Maria Galanta itsi koste. Yapvo ngaridjo kubali ke madhwamana wahatru, ngwao dawo nasi. Eka kwadjaribuliya, warisekula le putu. Yapvo msamrambuwa bo wa Komori, ye mndru ikao, ndo wahuzao ye Maore, yapvo ritsidjitabishe, ya udode ya Farantsa, ba Farantsa yo daula, ngwatsaho ze intérêt zahao, heni ntsi ngatsaho ze intérêt zahe, eka sisi wa Komori, rivoti wanu, rihantsi wanu, ikao kwatsushinda wa défendre ze intérêt zahatru, na ridjilaumu sisi, si wa Komori, sha ritsende rilo laumu wandru ikao ngwatsao ze faida zao mwananyasi Kamlasi. Marahaba mendji mwananyasi Lasalasa, naritsahe ze antenne rizipveshe mwananyasi El Hadji, Rishiye mwananyasi El Hadji eze fikira zahe, o usiku wa leo pvahe izo yadjoka urambia, haukaya owa Komori ngwaona namna yabidi wadjuwe. Naam, mwananyasi El Hadji, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba mendji mwananyasi El Hadji, o usiku wa leo, hama nde namna uzidungao, fukuo lilio harumwa eshe isiwa sha Maore, oliho nde opération Wambushu, itsaho ifanyishihe. Wakomori wendji wandjia twaramu, hususwani ndo wandru ikao ngwao harumwa ele djera lahe eze ntsanantsa zahe Komori, kodjo hamba wandru ikao ngwadjihundrao harumwa iho Maore. Maraya wendji wandjia ngwalapvizanao, ngwatolanao, namna ikao ngarambwao uka zintsi nde zidjo uripveha pvahanu, hauka ya kabula, hama ya uka ripointe le doigt yaho wandru watsongesao zinu. Hauka ya ngari aminio ukaya kapvatsi mndru ikao yekandzo hao. Sisi mana ratawarilo munu, ngareshelea omuhatru, ridjo andza rike omuhatru, sha zintabu. O usiku wa leo mwananyasi El Hadji, ngodjoka udjia mwadje, mbeli za wa Komori zidungao mwananya El Hadji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wandru wadungao Comores Actualité ne Radio Nafasi. Alaikum salam. Ndo mwambia uka li suala lo muhimu, tsi ke lazimu rilinyore le suala lahe Maore. Sha ndo usubirisha wananyasi wa Maore, rwambie uka mke makini. Ba unu mpira wandzo ureshe hapvanu harumwa entsi ya Komori, harumwa ma leader wa Komori. Surtout rais Azali na mtsili waze wa Komori. Rimwesheleze ni mbapvi tarehi ya Azali, harende ma SDF, e diaspora. Mwishe harumwa discours yahe leo, Azali hasubutu ma diaspora. Sha kadjamba na ma SDF, kati ya kori traité ma SDF. Yo nde mbapvi na ndzutiti na ndzo mbapvi nuka wa Komori na mwe mashishiyo mwishiye. Ye siasa Azali yandzo yebaliye harumwa wala ma SDF wa djana, leo ngasi diaspora harumwa ye Mfarantsa pvo yandzo yadai ze intérêt zahe. Mana haina ntsi udai ze intérêt zahe, sha Azali ye udai ze intérêt za nafsi ya zahahe, ne famille yahahe, no wamwariya walo yapvo nao. Yo nde faida Azali yetsahao, hapvo yaka mwisho msaada wa mapesa anikiwao, 150 000 euros yetsi mapesa mashashi, haka uhulwa namna ko yatsidjo subutu yarongowa harumwa she isiwa sha Maore, yabule Mfarantsa yafanye ze ndrongoo yafanyao. Ngarandzo rizambe hadji kuu ka wa Komori mtsioneze ndrongoo zinu, ba ngazuri kutasheri wakati rendao iho, na wananyasi walo Maore, wala wananyasi wa Ngazidja dje mna mwishiya. E mwananyasi ulo Maore yakozamba yapvo, o windji wa heza administratif za Maore, o wabaha o wa Ngazidja, au wadzadze wa Ngazidja, wazali wa Maore, re indépendance inu idjarengwa wa Komori. Apvo namdjoka indépendance zinu irengwa, ramba ngasina indépendance, ngasina maha 40, e karlo nzari wone maha rilo nayo apvaha, iyo maha 47. Apvo sasi wasara djana razalwa, she isiwa shatru shihulwa, she isiwa sha Maore, o msadjadja wo undjia, ramba nga Komori renge indépendance, indépendance karidjona, kayiri wo, o naira kanu, o raka colonie, hana apvaha ramba ngasina indépendance. Ndo kaya Azali Assoumani, bwana heri, ndo lazimu ri rapprocher ne situation rilo nayo, ne situation kayitsi nyangu, mwishiya mishakili ilo harumwa entsi ya she isiwa sha Maore, eka mwando angalia ngasina wananyasi wendji wa Maore walo iho, wadjwandza wendeze nafasi zo djahu, wendeze nafasi zo iho, eka mwando redjei Ngazidja, wo msiba mdziro bo wa Komori. Yapvo wa Komori tsioneze ndrongoo zinu, na ridjuse hadji dzima, ridemande État comorien, watsirisa waripve harumwa tabu, hama neze tabu rilo nazo dunia kamili harumwa tabu, mwana makamla sidamuru. Mana wa Komori sari wambia ukana ridjuhe rike nkonyo ndzima, o wakati udja, mana ka wa Ngazidja wananyasi walo Maore, wapvehwa Ngazidja, mwana makamlasi, apvo le dunia lihisa harumwa sisi wa Komori, mana apvo tabu ngo dendjeze, mashaka ngo dendjeze, mana sha suza shido respire sirilo hunu, ndapvo enu si walo Maore, ratsambala mbapvi harumwa dunia. Sha yo si o msiba mdziro wa ine ya dunia kamili mwana makamlasi. Mwadjuwa ka Azali taratibu yalo nayo, zila taratibu za kinafsia, nde na belu, sha Mwenyezi Mungu ngudjo rumila wandru, wadjo watartibisha, waonese utungu wa hunu dunia ndrione. Hama nde mifano mwaona, e détournement de l'argent wafanyiliwayo, mana huone mafudjari wala waparisa motro fudjari, harenge ze mali zila, na nde hadisi izungula harumwa ze média, za wanashe wala wa détourné zila mali zatsoka urengwa, hapvo yaka zila nde ze mali zatru lazimu warinikezo, Mwenyezi Mungu haka wapvula mndru nde wazirenge wananyasi wa Komori. Wa Komori na ridjuhe hadji dzima mziredjezo pvanu tsena. Wananyasi walo Maore watabiha wala wa Ngazidja wa Komori hama ndasi. Eka karidjadjo raida ya pvasa, apvo risarangaminya rasi rawo, mana apvo maesha ngado yake madziro. Sha mtsilazo ka Azali, ngani mredjezo nile suala mwele wanyu wa diaspora. Leo hamtukuza nkanye diaspora. Na juzi hari traité kasi ma SDF. Karitsina domicile fixe. Wa Komori. Na mrambo we siasa ndo na Azali leo, ngwandzo arirumie, yamrumieni, ye zahe zende, mana zahe nde zendao. Na rambe umsaada wa mali zakonikiwazo. Ezi mali zinu akonikiwa ha ndrongoo hindri. Mkataba wa ndrongoo hindri wakonikiwazo. Ende yarenge ze nyumba, nde ma SDF wadjo kopvehwa Maore. Au pvala ule msaada waka utra poshoni, yafanye siasa yahe ya 2024, wandzo yafanye élection yatsona malapva, mana mwono ze mali zirengwa. Ni mna mwanamshe, yadjuha yafanya pyramide, yarenge ze mali zila bo wa Komori, mwono, Mnyezi Mungu yetso lipva heze niya za wanadamu. Bahi risipve nafasi harumwa le siwa la Maore, ndo ngilo muhimu, bo wa Komori. Wa Komori naridunge le siwa la Maore linu, like la shikomori, bali la siwa lahatru, wadjo hapva no wana hatru, au wadjo ka hudja pvanu, mkini hawalikombowe. E Mfarantsa ngena faida za nafsia, izo ndizo andzo yatabuhe le mana kada ya nome Azali, président wahe Afrika, ili yadjodjuwa humonipile, she siwa sha Maore yashirenge wa Komori, yatowa Ngazidja, pvo yandzo yafanye na taratibu za urenga le gashi yasa yarenga bo wa Komori, ngarandzo nimridjeni ze madini zilo harumwa entsi ya Komori ye Mfarantsa zandzao. Ola ngena faida za nafsia, sha ola katsina faida zahe peuple ya Comorien. E Macron oya ngena politique ya Shifarantsa ndiyo arumiao, sha Azali ngena fikira ya binafsia. Yo nde mana kandza redjeze hadjikuu wa Komori. Wananyasi walo Maore, wala wananyasi Hamadasi, ola zalwa na Abudu, ni Saidi, na Muhamadi, na Hamada. Eka wandru dja waredjezwa Komori, wo msiba mdziro, ka waredjezwa Ngazidja. She siwa sha Maore, na shikentsi uka sho sha Komori, rikene komba inu si ushababi wa leo, si ratukuzwa leo rambwa diaspora, ratso SDF ni Azali, bo wa Komori. Juzi hari traité uka si wa madiaspora, leo mwishiye izo yakahamba, pvamwedja ne diaspora. Umkataba ndri mkataba wa Azali na Farantsa. Lolo suala ka lazimu riluzise, yarinanuze mkataba lonuwo. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Marahaba mendji, waangalizi watukufu, wa mfikiri ka hama la salasa ngena risala. Oui, oui, ma la ngasi priorité au direct, hama de heli mdjuwao, ya ukana, pvanu ngarambao, wananyasi walo Maore. D'accord. Linu ndele suala la wananyasi wa Komori walo Maore, ikao washangaziwa. Hakika. Ni daula ya Farantsa. Ya ukana ze ntsi zidjao, ngapvo yala itatani, ni guguma. Kuntu turaba. Turbulence. Ngapvo turbulence harumwa ila vol. D'accord. Yapvo e priorité au direct. D'accord. Ngaridjo urenga wananyasi ikao ngwao Maore, ili warinike mbapvi izo fikira zahao. Haukana pvanu, tsina udjuwa leo na menga mumfikirio, pvatsina katsi huishiliya, wewe ikao uhusiwa nele suala ze fikira zaho heli zilio. Marahaba mendji. Ngasina mwananyasi ikao nge alini, mwananyasi Karimu ikao haripara ngudjihundru harumwa she isiwa sha Maore, adjo handza pvahe yatsange mbayi za fikira, harumwa ze fikira ikao ndo zitolwa pvanu. Mwananyasi Karimu, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ewa, ngapvo en direct, ndawe ne Comores Actualité, hama de heli wazitsaha, yapvo priorité au direct, ngaripvuliya we micro, wa Komori waishiye zila fikira zaho, harumwa dakika 3 henda dakika 5 maximum. Ewa, e fikira yangu ya mwando, wami tsi Maore pvanu, parce que ntrongo zilo Maore pvanu za ndzito swafi. Naam. D'accord. Maizi. Ntrongo za ndzito, haukamba pvanu maraisi, raisi wasi ramtrendea, Raisi Domwe, raisi Domwe, ma nguo Macron, hau nguo Azali. Raisi Azali. Ewa. Raisi Azali swafi. Naam. D'accord. Raisi Azali. Naam. Bon, waye vraiment kasofikiri wasi maraya. Parce que ajali ilo baharini pvapvo, yo kesi nyangu. Hakika. Ele shisiwa sha Maore, shitrendeha na business usoni mwahe. Hakika. Ula disi, na business usoni mwahe. Parce que yo business ngaifanya, waye asijiviwa ne ntrongo zilo Maore pvanu. Karsilabane. Olo hadisi karsilabane parce que raisi watru Azali asinge concerne hadisi ifanyishao Maore pvanu. Olo hadisi. Wasi Makomori wasi rilo Maore, zina droit zatru lazima rizidai Maore. Kapvatsi hata Mkomori asubutio hadai haki ilo Maore pvanu. Olo, kapvu hata Mkomori, atsorangu amba aparo limbala, swafi, Mamudzu amba adai haki. Namba wasi wa Komori, wasi risona maondo, swafi Maore pvanu. Naam. Risirende ama esclave, risirende amba wasi karisi shintru, olo Maore pvanu. Pvapvo, yo suala langu, nandzo nirongoe wa Komori amba Azali, wasi wana Komori, wasi ngaripvahizwa amba usika Ndzuwani. Imagine ana mwana Mkomori pvapvo. Naam. Asipvolwa 150 euros. Isangiwa harumwa papier apvolwayo swafi. Isangiwa 150 euros. Ndo kweli. Wao wasirongoa amba 150 euros iyo, wasi nde ripvolwayo. Wasi, naam, wasi maraya wa Komori. Yo hama nda hunu, bo ntsu pvwako la ulime mwananyasi Karimu, haukana hunu Farantsa, clandestin kao haparisiwa ngupvehwa, yo udjo udonewa hata jusqu'à 2000 euros, en fonction ze conditions kao ngenazo, ili, voilà, yende yandise maesha nyumeni hwendao. Et voilà. Basi, hadisi hama nde uyo wasi karisi ipara. Sha Azali, bon, wasi rakorongoa wamba wasi ra kuikiamba Azali nde yakorenga marke izo weke, sha pvasa Azali ne maministri wahe, ndo wanyisa o marke izo, werenga, wote mavosoni, namba yo tsi haki. Yo tsi haki, namba mwana mkuu. Ndala, ndala djuzo. Ndala djuzo, ndala djuzo ramba pvanu, ya ukanani, ye daula ya Komori, ifanya mkataba ne Maore, ya ukanani, haina itswa sha mwanadamu, rashizingara, rishipveha o Komori, nge bidiyo rimnikeni 150 euros. Sha bahati mbi, ze 150 euros izo. Wami sirongoa amba basi leo kartsi labane. Ritsi labane, haukana ze 150 euros izo ngazendao harumwa gouvernement ya Komori. Zela zila rambao pvanu. Eba ne gouvernement ya Komori ngwadja warambiye ukana, eni Mkomori ulo Maore ngo hao. Halafu wado wambiya Mfarantsa ukana, signer chèque. Voilà, tu vois, parce que yo leo, wami ntsirongoa amba leo, kartsi labane, na rambilane za kweli, rongoa amba Maore, wasi ngasi ma étrangers Maore. Sha djeli amba wasi ngasi omo hatru, wasi karabidi lifanywa système wa mande uyo Maore, olo hadisi ndo djaro ni kwa mkataba amba pvanu, pvanda 2000 combien, lazima ritolwa sontsi pia. Est-ce que yo menace au yo ntrini swafi? Nderifanywao. Olo, leo pvatsu Azali wa djana tsidungu journal, Azali nguzisiwa amba mkataba Maore. Asirongoa amba, ari nambe mauzisi wa ndrolo, ngandora uzise mbani. Awo journaliste ngo nde uzise mbani. Kati nde wawe rais, lazima pvaho usinye dossier amba wawo wa muhao. Olo, yawo hadisi amba ketso fanyishiha. Olo hadisi. Voilà. Leo na tsi labani. Rangu ratrendeza raisi, vavo lazima raisi yake imamu watru. Na tsena al-Imam Azali. Al-Imam, pvala ukora al-Imam Azali, Ousmane. Voilà, lo ngamwikiomba. Donc, ngwambo ukanani leo yatike imamu wa eze swala za djanaza bahi sha ke imamu wa ele swala la wambushu tsena, au? Mais voilà, non, bah, imagine, tu vois ça, parce que mimi zuzi pvanu tsi lazim, nisonese zamba mi tsi lazim zuzi, après, amdjo hangu, ngamwikio, ari hunu wasurongoa la PAF. Wa débarquer swafi ndani hangu. Olo, mi wa mshe wangu anihila nambia, hey, wanu wangia hunu. Kama yo problème tini. Mwe, basi wasingia tu wafanye visite. Basi ilo, inu droit amba ya, ilo amba, inu droit amba mnyingile ndani hangu, basi na droit. Soko yontsi. Na, alo, wanyi zinu zontsi kari zundra hunu, wonde raisi wasi na tsi labani, wonde raisi, olo hadisi, e raisi yo yaritrende, harimwa entsi yatru. Sha djeli amba raisi kasi kubali ntrongo zinu, wasi karidja dofanywa ntrongo wasi ritadiha wa Maore pvanu, olo hadisi. Voilà. Ndo suwa mi nakandza niyeleze mwampapvi, ritsi labani, esha narambilane za kweli amba, est-ce que Maore unu hatru au tsi hatru? Eka unu hatru, vavo lazima asinye décision amuka wao Makomori walo hao. Djeli wayo silakuwa amba Makomori walo Maore ngo hao. Olo hadisi, ngo hao. Basi leo pvanu kartsi labani. Narambilane za kweli, parce que imagine wami mndru djami nilo na contrat ya hazi. Olo hadisi. Non. Leso ndjo kopasa amba mshe wangu au, je ne sais pas, amba arengwa ashukizwa au nde mwana wangu. Ana ashukizwa, est-ce que amdjo ka capable ya ntrongo hiyo? Olo. Sitsoka capable. Même si préfecture. Préfecture wasi ngaramasa dossier. Wasi risifanya djau, risenda remanya swa préfecture ya Maore. Olo hadisi, ngaramasa dossier au maximum. Ehe. Wa kweli ngapvo souffrance Maore. Sha ewa, wala wa Komori wadja usunge maesha, wala wa, harimwa ze ntsi za umondzamba wadja usunge maesha Maore. Ha? Est-ce que ngwatulwa harimwa entsi ni, objectif yo amba ndzo ike ifanywa Maore? Parce que leo ngandzo amba leo wandru waelewane, amba leo madeneka o, pia ngwa malagoni hao Maore. Pia. Ra Maore, ra tsi Maore, pia ngwa malagoni hao. Vavo leo pvanu kartsidjaro amba leo délinquant wo Mkomori, au leo djau, leo djau. Hata wa Maore ngwa madélinquant. Wala, wa Maore swafi wo ngwa madélinquant. Wala, vavo leo rtsidjaro ngwamba wasi Makomori, wasi leo radjara ya, radjara msone siza mfano. Ngalia rangu wakati wa Sarkozy. Tu vois, wakati wa Sarkozy. Naam. Ese wadja fanya tsena hunu waru, wandru rongoa amba ari wakati wa Rashkulu. Ese mkumbo ikiamba pvi wakati wa Rashkulu mbapvi. Ehe. Wala disi. Voilà, wandru wako ngela wa malagoni. Bon. Et presque swafi wandru wa vise wa swafi ndo wandru baba. Tsi ndo wandru mama, ndo wandru baba. Imagine, wasi ruziwamba, wasi rilelwa, wasi Makomori pia, wasi rusujua eze mila zatru. Wasi rilelwa. Est-ce que mwana kasina baba, wawe lelesheha? Asha, kalelesheha. Mwana kasina baba, wawe lelesheha, la, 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 wallah, wallah. Naam. Parce que c'est un peu leo, mdzadze katsoshinda asika mwana. Ono hadisi, Amba mshinde mtrise kisizo tsilale, amba leo utsilawe vavo. Au leo baba, mama ngudjo shinda amba yado zungule mwana pvanu atsoka yao. Leo baba lazima wakentsi pvanu pvamoja. Basi leo, wakati wa Sarkozy, tsikine ifanyisha Maore pvanu. Après leo wanatsa wao, walele shiha mondze wao. Parce que kwadjakana baba, leo kwadjakana mama, ari leo ngwandro watulwa harumwa famille d'accueil, est-ce que famille d'accueil wayo uzolela mwana? Narangoneza kweli, est-ce que famille d'accueil uzolela mwana? Wono baba na mdzadze watsoshinda ulela mwana, ujuze famille d'accueil. Wallah disi. Pvavo leo pvanu, kartsi la bani, yo nde massacre yafanywa wakati wa Sarkozy. Marahaba mendji mwananyasi Karimu, ha suala la mwiso, haukaya opération Umbushu, ngoiwonodje mwananyasi Karimu? Ewa, opération wo, wandru wasilagwa tu. Bon, parce que l'autre ikado amando, parce que wasi ana tsumu, wasudjua menacer wa Maore pvanu. D'accord. Wasudjua wasi ma étrangers, wasudjua menacer wa Maore pvanu. D'accord. Ana mwezi wa tsumu. Ana mwezi wa tsumu. Rangu wa misingi ya Maore pvanu, rangu 2000, à peu près 2010. Hata jusqu'à maintenant. Bon, wami, mbapvi nashinda naenshi, yetsi shitru amba wami leo pvanu ngedjo kweshangidza. D'accord. Wala disi. D'accord. Ketsu kweshangidza amba leo ari opération Mbushu, jao, wasiri ono makafa mendji Maore pvanu. D'accord. Parce que ana mwezi wa tsumu wasudja. Nimwonela mdjanga ya kamna ushangaziwa au? Wasi karitso shangaziwa be. Marahaba. Wasi karitso shangaziwa. Leo wami tsisoka hayi, parce que mimi siwambia, msi wangu katsina papier. Ni wandru kahaya amba leo tsina papier, tsina ngongono, tsina yezi za lazima amba wami nienshi harumwa entsi. Ono ntsitowa impôt, ntsitowa jao. Est-ce que mndru kahaya amba leo mshe wangu, amba arengwa ne mwana, washukedzewa? Tsoka amba pvale, yo wami niwane, nifanye tout le moyen niwane, hata mshe wangu amba leo wati, vavo inde ila guerre mondiale, itso kwandza idje idjiri Maore pvanu. Donc, mwananyasi Karimu ngwambo pvanu linu fidjo la koka lahe opération inu namna ya utsokana washangazo wanadamu bahi. Enveloppe zidjwa zilawe. Zile enveloppe zidjwa usinyewa. Hata mwamu shitumo mswambia. Yo tsi nde wami, tsi nde mamiche, ngo dozisa. Ana mtru la tene Maore pvanu, à partir de 2010, wano ndaho, sha, yunu menace tu amba wasi wa Maore, ngasi harumwa shengwe, tsi djo amba wasi Makomori Maore pvanu ruwashishiye ndzini. Wala disi, même si, mimi zuzi pvanu tsika, parce que moi, je suis à Pamandzi. Du coup, mimi zuzi pvanu tsishukula batwara. Wa mdzadze arongoa amba hari, hendre shambani hayo, hendre haibwa ntrovi. Après mtru kamwe arenga ntrovi yo, wo Maore. Iwa. Wo Maore, wadjikazamba wo Maore. Yewa. Ola. Le voilà, le enda somo Badiri. Yumeni pvanu rasa avant yetu, asomo Badiri. Osoma Badiri ngalia, de jirani mahe kamwe, de apeteze wati. Washi. Vavo leo ngaritsokoro ngwamba de wati. Maore sivulkia. Yewa. Sivulkia ntrongo izo. Wandru wasiufikira amba wala de Wangazidja de ono Wandzuwani, no Wamwali de Wasiba, na Wamaore wasindjia vilini vao wapara, warenge zindru za wandru. Hareme mwana nyahitima ba. Basi, tsiyo Badri, Alal Badri, waswili vavo, jirani apete de wami de narenge ntrovi. Marahaba mendji mwananyasi Karimu. Ha kalima la mwiso wadjo tsaha utekeleze, eka undjia huzidi waza rihunike, ili ridjuwa urenge antenne, au kwa wakati ranikiwa ngwenda ono fuye. Sisi, le suala langu la mwiso, ndo kamba wasirilo, ntswamba wananyasi warilo, wasirilo Maore pvanu, amba leo pvanu narudjuwe seti heni rendao harumwa entsi yatru, parce que wasi karitsina raisi, ulo harumwa entsi. D'accord. Na wasi tu entsi tu ngiyo tsinini, wasi karitsina hata raisi alo harumwa entsi. Sha raisi alo harumwa entsi, ndo signer décision, ya ona wanantsi wasitabiha, awa régler problème zao, ono, wontsi nde wasirilo Maore basi hata walo Tunisie, oho pia arsona makafa yuwahundra, na raisi watunge yapvo, ngarumwe tsi ngarilo, ngarumbiwa amba émergence, na shukedza tu ba wa émergence ya ushababi, ushababi nda uviri soko wona amba émergence, harumwa entsi yatru. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wangalizi watukufu wahe Comores Actualité, hama de namna mkauzidunga, riparisa mateni mbili, za wandru ikao ngwao Maore, waraleza. Sha e mwananyasi Karimu, hakaumakinisha, e maraiya wa Shikomori, kana mrentsi basi rione maludja. Siraone le kafa la mdjangaya, karidjadjo shangaya, nele kafa la mbushu wa mbushu. Haukaya, yinu de namna, haina wakati wandru harumwa tsumu, bo udja mashangaza. She mashangaza yanu, yokana wandru wakohundra ze faida, na de sirikali ya Komori, oliho nda zila bahasha, ziko utolwa. Opvo nge wa Komori, O wakati unu, ngaridjo urenga mna dakika, resheleze mbapvi, ritanabahishe mbapvi wananyasi wa Maore. Wananyasi wa Maore uka si damu ndzima. Si damu ndzima, hauka we Wabudu, we Mhumadi. Ngarespecteo, si wasaya. E décision mwairenga, hauka e décision mwairenga, nizo wazee wahatru wabaya hatru wairenga, sha waritrendeya ngaridjaona ila vision ya homba pvahanu rakahandza riwaswilishiwa, baanda maha 48 ya uhuru, e Mkomori nge harumwa dhwilli, nge harumwa shida, nge harumwa tabu. Wakomori wendji wafa harumwa e bahari ya Maore. Isiwa shahatru sha Komori, djumwa utapiliya, wa espérer uka ngwadjenda wahundre mba maesha ya utsudja Farantsa. Hau wahundre mba maesha, wabadili mbapvi ula maesha hau wakahundra. Wakomori wendji apvasa, kwafao Moyen-Orient. Harumwa utsaha ze bahari za Maroc na imo pia, ili wandjiye Farantsa, warengao risque zindji, wasa ngwarinakewao mapesa mendji, no wandjiye wataratibishe. Opvo nge Maore, yo nde yarendeha harumwa ze ntsi za Europe, ndziya hafifu ya uka wandru ngwadjuwa undjiya, uka tsi ndo Wakomori bahi. Tawabushi, na wandru wendji ikao ngaruonao uka apvasa, ngwendao na undjiya. Relewane ukaya, pvanu si damu ndzima. Eze décision zanyu, ngari aminio ukaya, nganyamba mvuko. Hauka si wasaya imana ratsuba komo hatru, ndapvo rakahandza rihundre mba mvuko. Sha nareshelee uka, sontsi pia si wanadamu. Sontsi pia si wanadamu. Ripvehwa duniani, nge bidi yo respecteane. Haukaya, reyatsaha ke Mfarantsa, reya ulo Farantsa, ya zingara ula Ufarantsa, ngasi harumwa entsi ya Farantsa, ngarihundrao ze droit za kifarantsa, ha sontsi pia, ngarizihundrao. Rione sirikali yahatru, apvo ritsotsaha rende hule, warizili hata zila faida zaho wana hatru ruwazao hunu, watsiparo djo hundra dhwamana iho, sha wabaki ndaono wana hao, mana wo ndo watsaua wafo bohoni, sha sisi ritsaua, ridje ritapale, wariziya zila haki za kihatru. Opvo nge, ngaronesa ko watsi wandru ikao ngwadjo rifikiria. Opvo nge ngaritsaho wananyasi wa Maore, waelewe ka warenge décision, watsaua wake wa Farantsa, yapvo na wastehi zila sharia za Mfarantsa. Hauka sharia sha Mfarantsa, ngapvo wandru wendji walalao mabareni, ngapvo wandru wendji walalao homo ndziani, ngapvo wendji watsona mapapier, sha irende haka Maore, e situation yao ngiyo spécifique, wandru ngwadungwao mbio watolwa hata mondani, ha ndrongoo ikao ngaridja paro ziona Farantsa. Sha izo radjo handza naribule wanu ikao warenge yala mawadjara yahe she isiwa, wahundre ze faida, uka hata wa Maore, owendji kwatsi harumwa she isiwa sha Maore. Wa Maore wendji mwenye na malasarasa kwatsi harumwa she isiwa sha Maore, ngwao La Réunion, ngwao Farantsa. Yapvo she isiwa sha Maore, ngishona, o Wakomori wendji wakahandza ndo watsaho mtapalo. Ngwawadjiro ze nyumba zahao, ngwawadjiro mazamba hao, sha, hauredjei, nge bidi yo tsena rilaani comportement za Wakomori, walo mazambani mwa wandru, walo malahoni mwa wandru, wadjifikiri kabla mndru kutsodjo djuwa, yandjie dahoni mwa wandru, yarenge bien za mndru, kapvatsi Mkomori ulo yapvo, yadjo kubali pvo nge mbapvi iyo, ngaritsahao Wakomori, relewane uka heni mndru enda harumwa ntsi ya kidjeni, nge bidi yo yake harumwa sharia. Hauka ika udja Farantsa, wadjiri nyumba, kutsuilipva, yapvo djilinde ukaya ngodjo tolwa ndani, na pvo tolwa ndani, kuna paro djo hundra nyumba ya mawadjara, ngodjo héberger wane mwananyaho, kado mbili kado ndraru alemewe nawe, ngodjo rudia SDF. Opvo nge ha mwiso mwana malasarasa, hauka mmono kana hunyama, yapvo amadjiri bahari, ngena za utsutsuwa, apvo hama mbese harumwa ele djoso, huono mnafukuo, ridjo handza makalima ya mwiso, djumwa ye risala nizo ikao, udjo handza ribayo mpambo. Mimi ngam insiste hakuu. Ya ukana ni kabla ya urema mdjeni le fumu. Na ridjireme le fumu. Sisi. Sisi. Haukana si Wakomori, si handzo wona ye nkandu ya nkudi ya jirani. Si handzo wona ye nkandu ya nkudi yahe mwandzani. Sha si kari wono ye nkandu ya nkudi yahatru. Hakika izo ravaya. Si kari wono izo ravaya. Pvanu bo Wakomori, ngarendao hawazi na utsesheya mndru yavaa kiloti. Na malaziri zilelesa. Ngarendao hawazi, yentsi ya Komori, ngarendao hawazi na utsesheya wandru wavaa kiloti. Ngarendao hawazi dje mwananyasi Kamlasi. Wakomori ngwatabihao. Wakomori kwatsina unono. Kwatsina msomo. Kwatsina shahula. Pvanu ika tsi Maore, Ngapvo wafawe bahari ya Maroc na Tunisie, mwananyasi Kamdashi. Ye dhuluma indji ya nvuu ha sababu nde ze ndrongoo zinu. Wandru ngwadhulumianao mo ndziani imo. Ze dhuluma zindjia. Wandru ngwadhulumuo. Ye mafundi wandru wa madisha ewa. Pia ngwadhulumuo. Izo pia ridaza ngasi ngarizionao he matso pvanu. Roradi. Yo nde kweli. Naam. Ngaridhulumianao kikomori. Halafu ngarandzao ukana Mfarantsa nde udjoka urendre service. Mfarantsa kudjo rangamiza. Sha eka madhwamana wahatru wa cautionner rangamiziwa, yapvo wa urabidiri walaumu hakika Mungu, nde madhwamana wahatru, haukana wao ndo warongoleyao, wao ndo warongoleyao yentsi, wao ndo wamba ukana ngwadailiyao beramu, ngwadailiyao mipaka, ngwadailiyao djimbo la twaifa, ngwadailiyao ntsi. Halafu wabuliye ntsi iyo ngwasinyao signature dawo na ye adui, ye adui yerenga yentsi yefanye zo yandzao, wo wahundra ze faida, ngamdjoka welewadje, ya ukana ni ngarikubaliyo. Raisi Azali ngukubali Mfarantsa msinye chèque ya 150 millions d'euros. Yapvo mkubali ya ukana raisi ngudjoka usubuti yahe harumwa radio ya nde Macron, he opération ifanyiwao, kwana usubuti. Mana wasa wahuzu yentsi, wasa wahuzu she isiwa. Yapvo, na rentsi Mfarantsa mbali, hauka ngaridjuwa uka Mfarantsa, yengena ze intérêt zahe. Kana uparo djotsa wa Komori hana Farantsa. Sha na risible wala madhwamana wahatru, ha ukweli, wari rendre des comptes harumwa ze ndrongoo zinu, warambiye mahala wandzo waripvehe ha ukweli, warambiye le suala lahatru na Maore, e solution warinikao hindri, haukana hazamba pvala Raisi Azali, ya ukana on va trouver de solution. Yapvo narimtsahe mahala yaliyo, yarinike solution haraka, rirambuwe omahala si Wakomori ripvehwao, riredjeyi tsena. Ya ukana pvanu ngaridjo djuwa urambe Maore nde adui, ayi Mfarantsa nde adui wahatru. Izo ni ya djuha etso hambwa. Yani yo kapvatsi débat yapvo. Zihisa. Izo sa zihisa izo. D'accord. Ehe. E wala maadui interne. E wala maadui interne mwananyasi Kamdashi. Wala maadui interne. Ndo madhwamana hatru warirumao. D'accord. Ye pvanu, inu problème ya Mfarantsa ka wandru kwatsulipvwa. Inu problème ya Mfarantsa ka kapvatsi unono. Inu problème ya Mfarantsa ka Mkomori katsuna mahindru ya fungu wahala. Inu problème ya Mfarantsa ka Mkomori ngufu hahudu. Inu tsi problème ya Mfarantsa. Inu problème ya madhwamana warirumao. Mwana Malasalasa. Ye kutsuona ukaya pvanu hoka leo ngawe na wana wararu. Hau wana wane. E mdzima harengwa otage. Yawe mdzima ola hende nguenshi ndo raha no wananya. Hauka ngaridjo amba nguenshi wana ndo raha no wananya. Kena utsongese wana hanyu wanu wa honda, wado fikiri ye mwananya. Yo question philosophique. Ewa. Ya ukana ni, tsidjwandza leo ritsindjiye iyo. Ritsindjiye, sha rike harumwa opération inu, d'accord, ikao isa idéclenchewa, ze kalashi sa zitolwa, zitolwa, yabakisha ndo tso tirer, yapvo mimi nge bidi ritsahe shawiri pvanu direct, harumwa le suala linu, d'accord, na pvo le suala linu, mimi ntsona solution zindji, itso tsi ndo zingara ze nkaba ye madhwamana wahatru. D'accord, heni Mkomori. Haurende mtsamdu. Voilà. Mawatwaniya, wamba mawatwaniya. Rende mtsamdu. Heni Mkomori, udjoka udjusa, udjoka udjusa pvanu, mwananyasi Kamlasi. Ritsi cible ni ambassadeur de France, ni Macron, na ri cible Azali Assoumani, ni madhwamana ikao ndo warumao entsi yahatru, wa rendre des comptes harumwa le suala linu, warambiye ye position yahao, ike clair harumwa le suala linu, wa immédiatiser, yenge raisi rihundre bahati. Ya ukana nge raisi wahe Union Africaine. Ya wapvaha ngudjo djuwa urongowa kiraisi wahe Union Africaine. Ya ukana ye Afrika, de façon générale, ze ntsi 53 zahe Afrika, ngizo contre ye opération Mbushu, ha dzina la raisi wahe Afrika, ngarilaaniyo ye opération yahe Mfarantsa yaifanyao Maore, eka raisi yafanya ze ndrongoo izo, nde ridjo uka dingoni ritowe ambassadeur de France hula Komori, ha ukana mwananyasi Nono, ngwambo ukana ngudjo pva bambu ye daula, eka watowe ambassadeur, mimi ngamdjo pva bambu ye daula, eka wasubuti wahimi, wamba utsi djau, waribuliye si wa Komori. Eka kwatsusubuti watowe décision. Na watsoribuliya si wa Komori, warambiye ukana ye poro ya Mtsamdu tsiyo, iyo ya shikomori, na mdje kikomori, ridje riziye Maria Galanta itsindjiye, Wakati iyo. Hau mwende mwaziye, basi karidjuda za rifanya hama karitsumona. Voilà. Hau mwende, voilà, mwende mwaziye, basi si karidjofanya hama karitsumona, mtswenda mwahime harumwa ze quai zahe port ya Mtsamdu pvala, mwambe ukana e bateau yo yendjiya, rawe waibaliya, riyo, ngaridjo izamisa pvanu. Bahi wakati iyo, ngaridjo amini. Hau mwabaliye bwabe Farantsa, ayo ndio wazo wende. Ngaridjo amini ka kweli ye daula ngiyo derrière le peuple. Sha eka tsi ndizo wa Komori, yapvo narentsi Macron tranquille, narentsi ambassadeur de France tranquille, ri cible e principal, ri lave ze lejisani en famille randzi, ngeri roho pvondze, mana inu wakati ridjo roho pvondze, ramba ngando rade Mfarantsa, ngando rade Macron, halafu raisi wahatru yadjo amba ze relation ngizo ndjema, yapvo ngaritsongo djitswe nguo, na yapvo ngaridjo paro na ibu sontsi. Wangalizi watukufu wahe Comores Actualité, hapvanu ndapvo ridjo henda na huzisa, ika ngawe namna nukta wadiwaza, hau ka zilera saranikiwa, isa zikurudia mwana. Ndo paro wa Komori rike makini, ridunge ze ndrongoo zinu hambapvi hambapvi, ritsi attiser haine. Haukana pvanu, ze ndrongoo zambao pvaha ngizo médiatisé mwananyasi Kamlasi. Ze ndrongoo rambao pvanu wa Komori ngwaridungao, wa Maore ngwaridungao. Pvanu djo ngirisha mtowe kalima pvanu. Le kalima ilo, nihundre mndru Maore mdjinga, yaparise Mkomori hamtresho nonde. Subhanallah. Na pvala mi nde natowa le kalima. Hakika. Donc, narifanye attention ya makalima riyatowa pvaha, ba pvanu nkodo yenye yandisa, yo wandru kwadje ure mwando. D'accord. Djo kiri kalima ndjoka pvanu. Mi ngami Paris, nitowe kalima bi, nide wa Maore, sha pvwa rohe mndru ula bale kupu kupu, we Mngazidja, we Mmaore, we Mwali, we Mndzuwani. Na walawe. Yamremesho ndeshila, ula pvuho mhono, hasibabu hindri, hasibabu kalima bi nalitowa mimi nilo Paris, nilo tranquille, nilo mwa canapé, nilo ze pâtes. Donc, narike makini, ridjuwe izo rambao, eka ngasina wa compte za udemande, naridemande sha nde madhwamana wahatru handani, warongowe de façon ferme, wakati ila rike derrière eux, rifanye mele hadzima, rende, radai ze haki zahe Komori. Sha ra ile madhwamana wahatru, kwatsuzifanya, narirentsi, ritsidje rindotowa makalima mayi pvanu, ba makalima yao, idjo mkinishiha, yake sibabu, wala wananyasi ikao, wasangwao Maore, wahundrwa ni tabu, djumwa izo ziwahundrao, na apvo ngaridjo utabiha, eka rambwa ngasina mwananyasi wapvulwa sha itswa, hasibabu nde affaire ya Wambushu, mwananyasi Kamlasi. Marahaba mendji wa Komori, wangalizi watukufu wahe Comores Actualité, mwaka uridunga harumwa ze ntsanantsa zahe dunia, hapvanu ndapvo ndao, kiyo na ukaza kifu ula mpango wahatru, wahusu e opération Wambushu, ramika ne zanteni ili wa Komori wamoneseni, wa Komori walo harumwa shisiwa sha Maore, wao harumwa harara sha wasaya ngwaona twamaa, ukaya dja zinu zo umkinishiha, haukaya inu tadaha ya utsongesa, wala madhwamana walio ro wa Farantsa, ro walo wahuzao shisiwa, watriye mbapvi zila ikili washinde wa partager yala mahadisi hao pvo nge yapvo wa Komori narike makini, ili riombe Mnyezi Mungu ye amani iparihanihe, hauka kapvatsi faida, reka Maore, reka Mngazidja, reka Mndzuwani, reka Mmwali, yauka wandru wamane, yekaya, woyi hatsaua ke Mfarantsa, yeka tsitsaua nike huru, sha kapvatsi faida, yauka si wa Komori, rende hata rigombelane, hasibabu ndrongoo hama nda zinu, pvo nge ngariparao, wa Komori wontsi pia, ripveze yala makalima yahatru rendao, na uyatekeleza, ritsindjiye ritsongesa owananyasi, walo iho warumilwa ndrumembi, hautsaha warilwa hitswa, wakati hama nda unu wandru wadjo ndjia harumwa nkodo, ikao enkodo iyo, ye faida wodjo hundra, nda wanu madhwamana, wao ndo wadjo kauhundra, zila faida zaho wandru ikao wadjo enda na udjuruhulwa, hauka ngaridjuao ukana ele jeshi, no wandru walo iho, wao kwatsi yapvo wafanye mtezo, hauka ngamwishiao yo opération spéciale, Wambushu ndo walo iho wafanyao. Opvo nge wangalizi watukufu mwaka urilinda. Hapvo ndapvo djoka za kefu wa mpango hatru wakao wandiliwa na utekeleziwa ni mwananyi Kamlasi harumwa zipaza sauti. Sini mushagirizi wahe kizimbeli mwananyasi Professeur Lasalasa, ne mwananyasi El Hadji harumwa ushagirizi hata mpaka ndapvo. Ngaritsaho samaha, odjumwa wakati ramrengeani eka watsoka wadangu ha kalima, latsuroha harumwa le djafa mola hatru, litabisha mwananyasi yapvo, ngaridjo tsaha samaha, ambe kana mke wandru wa urenge samaha hata mpaka ndapvo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Mais tout le monde est au courant que depuis belle lurette, nous avons des bons rapports avec la France. France. Mais bon, vous le savez, nous avons une diaspora en France. On a intérêt à ce que ces relations soient pérennes pour qu'effectivement les Comoriens qui vivent en France puissent être en sécurité. Dans ce côté-là, bon, c'est un petit couac qui a dit, on va trouver une solution, mais je pense que tout le monde a d'être conscient qu'on a de très bonnes relations avec la France. De très bonnes relations avec la France. La France. Vive la République et vive les Comores. Yapvo, marahaba mendji, eka Macron hamba ukana Maore na Farantsa mpaka sho, namfikiria ukana Maore na raisi Azali na Macron mpaka sho. Wangalizi watukufu, haya pvo ndapvo rikaza ukifu, ngaridjo onana tsena, yapvo narisihe ho poro, ili rende rakalentsize ye Maria Galanta. Eni wakati djoka hudja, voilà, risihi. Yo ndizo siramba, weke opération isa idéclenchewa, narisihe hawindji yo nde solution sisi riproposeo. Narisihe ki peuple, ho poro ya Mtsamdu, rende raziye Maria Galanta itsindjiye, rilinde madhwamana wahatru ye décision pvao ne réponse wadjoka uibalia, harumwa le suala linu, sha natande madhwamana, na le suala ikao ndo riparao, na ripare peuple comorien, rihundre suala pvatru, eka kweli ngariamini ukana ni ila wandru walo Maore ngwao muhao, eka wala wawabalia udjahula, na ritsendo poro pvatru, rende raziye Maria Galanta itsi coste. Accident clou. Voilà. Sinon, rimwambia ye coste, wala wasihi, na ritso izamisa pvatru, wakati laini djo hudja rizamise, rizamise, hata kapvana hudja Maria Galanta tsena Komori. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.